Methang an van dokok aphi ta checho longle lapen methang alongle phelang dokok aphi ta methang chedo longle pu angthek abangke Tripura State along pen ta isi angthek klangdaklo. Bangso pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum setame kamatha parsikdun abangke kenangsot. Lasonsi Dima Hasao Autonomous Council atum kevangji akai ahut khei longri apharman kamatha parsikponsi ason ason abidi klemponlo. Dima Hasao Autonomous Council CEM Debolal Gorlosa ahin pen methang akhei lapen methang alongri longpat kaiketa kethirthip pen donangji pu mathaponsi kedamtang apor ahut Dima Hasao District along inglong aso kalidet abeha klembang atum an aphan trading license kangthanpon asai dengponlo. Lason thakthaksi kedamtang Vosik niphai 17 arni lethot setame CEM Debolal Gorlosa pen isi methang alongri apharman isi thedung asai pangdakponthulo. Ahok, Dima Hasao Autonomous Council Revenue pen Settlement asaikam ahin pen inglong aso alongle inglong aso kalidet atum aphan kipiponpedetji aphan pura isi thedung asai dengpontanglo. Bangso kethedung alamthe lake komane inglong aso atum sopinso punoi, so-arlo punoi, jongsi inglong aso kalidet mate non-tribal atum pen chepachor cheparuplo pulote alanglitum aphan longle phelang aron abangke Dima Hasao District ahin pen cheraidet mate seize detpo pusi pangdakpon. Bangso asai kedengpon lake methang kachari long nangji pu mathathesi Dima Hasao Autonomous Council CEM Debolal Gorlosa pen khei longri aphan isi kethedung akengkam kachijorpon angtheklo. Bonta lapu Karbi Anglong Autonomous Council ahin langdamlo pulote khei longri kacheraikomji aphan thangnat kethedung angthek kedengpon avelang. Athe non amat Karbi atum alongle keche kebe akhei atum longle kenam kachepate ansi Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along abangke thekpon longbomlang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari mate Team Karbi Anglong atum setame Dima Hasao Autonomous Council a CEM Gorlosa along charlidunra methang alongle phelang lapen methang a-anvan kecheraiponji aphan Dima Hasao Autonomous Council along kecharlidun abangke kenangsot. Kali pulote Tripura State along ason thakthaksi Karbi Anglong setame nangmandet ta thek. News report, Karbi Anglong Live.